Helo, Elena Ruddy ydw i, a dwi'n ddisgybl ym mlwyddyn 12 yn chweched dosbarth ysgol gyfun gŵyr. Dwi newydd ddechrau fy nghwrs lefel A Cymraeg, ac mi soniodd ein hathrawon Cymraeg wrthon ni am y gystadleuaeth. Mi apeliodd y teitl Ha Bach Mi Hangel atai, yn enwedig ar ôl y mis Medi hynod braf a chynnes rydyn ni wedi ei gael eleni. Dyma fy ngherdd. Ha Bach Mi Hangel. Y flwyddyn, yn ei gŵn gorau o glytwaith llachar. Y defnyddiau deliaf, sgert lawn hynod, sydd dan y dail amryliw yn tasgu, yn troelli'r llawr fel gwreichion. Pwythau petalau'r Hydref, melfed wiwerod, symud liw plir ddrydwy. Siffon ysgafnach na tharth y bore, les cynfeined a gwe precop, a rhyddemau'r eiron yn ddisglair ar y ffrog ryfeddodau. Botymau'r cnau a brodwaith y blodau yn gampwaith mireinder y misoedd. A hithau, yn anterth ei ffrydferthwch ysblenydd, colir cynnes hael olaf Medi ar ei hwyneb guddia pob crych a brycheun. Ond, daw'r machlyd, diflanna'r cosmetig, o dan ei llygaid blinedig mae cysgodion, ei chroen yn amherffeithrwydd rhychiog, ymylon ei ffrog wedi gwisgo a datod, a brad y blew bach gwyn y mieru ei gwallt. Ysblander ei gwisg sy'n pylu, ei phlygiadau'n crino a pherlau dagrau'r gwlith sy'n disgyn ymaith. A chydag o chennau tiraethus y gwyntoedd gaeafol, mae'n diosg ei gŵn gorau, i'w chadw yng nghyst hen dymhorau.